Abu Ammar Zununi totá Ataullar foasá, Ataullah sohokare zará ziyólot foijjé, ítarare Bangladec sorkare notun bábe kibábe tarare zamin diya za alocona tani, tarare zamin di, tarar loi ekkán cuktiboddó gorí, zedún Rohingyar hoijja fuain asé, beggúnore házor lagai, ei Mog bagi cótan zibá bidrohí. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Maa bola minar báiye, aijja yó kessú hotá hoiyé añárar Ruáingar mutalek. Acá gorí de onora fottí ekzone ekkána gorí fúni saiba, añárar maa bola minar báiye añárar Ruáinga zatire ki nosiyot goráiye onora fúni só. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí Allah subhanahu wa taalar océc rohmote beggún bála asó. Hoi, Moddópracor rastro beggúnor modde juddó cúru óile hoctó faibó gorib rastro. Añí Moddópracor zedin juddó cúru óiye, edinei ei gobecónagán goijjí ebong bábna goijjí sobcaite beci mozlum Rohingyagunor. Zará 1978, 92, 2016 ebong 2017 sobcaite beci Rohingya zará nipidhito ói Bangladecót aiccé, am Rohingya ól kissú no buzé. Gór arai félaiye, dón arai félaiye, doulot arai félaiye, maa arai félaiye, baf arai félaiye, bái arai félaiye, boin arai félaiye, sontan arai félaiye. Araibar ar kissú nai, taráttu beggín arai félaiye. Araite araite honó boitta fittán dhebalor mazé théki giyói, ira Naf nodi farai Bangladecót ai asroy loi. Kintu ehón bosór ke bosór giyói, notun Rohingya aiccé de 9 bosór farai zargói, kintu Myanmarottú ferot loibar honó hotá no asíl. Éçer mazé cótan hodún goillói, cótan, cótan, Mog bagi. E cótan hodún abar noa gorí goillói, noa cótan. E noa cótan óune zaiyóre abar Myanmaror Arkan raijjo totá Rakain raijjo, yiánor modde ziín musolman ólor bosóti górbari asíl, éçe ehón cótan dhoikké, Arkan Armi ól. Tóile musolman ólor zagat mazé musolman ól firi zaibolla ziyán acá kankale boi táikke, yían báñgi zagói fán, zai no goré fán, notun cótan zaiyóre, notun cótan Arkan Armi Mog bagi ún abar notun gorí prai 2 lákor hañsahasí manúic abaró Bangladecót 2024 salot fathaiye, tará mariyóre fathaiye. Tóile ekbar Borma sorkar totá Bormar Mog sorkar, Buddhist sorkar, militari sorkar mariyóre fathaiye. Abar 2024 salot Mog bagi óle fathaiye. Kintu plan no har hoi faro né? Plan no muloto Mog bagi ólor plan. Zibá Myanmaror Moge nirzaton goijjé militari, ibá ítarar plan. Ibá ítarar plan. Ítara dirgódin dóri plan goijjé de musolman ól Bangladecót dourai di ítara zaga yián dohól loibo. Ehón to Moddópracót juddó óile Bangladecót aiccé de NGO ún asté asté bairor rastrot zaibói. Eto boro Rohingya ónore hána hone dibo, bostro hone dibo, hósur hone dibo, terfal deddi hone dibo, tel, dhail, recon zeri deri hone dibo? Tóile asté asté NGO ól zaile ói Bangladecóttu areggúa boro dóronor cóngkot mukabela sámne gorá foribó. Eto boro Rohingya zonogucthi ibáre keéngorí Bangladec hábaibo, zudi NGO, INGO asté asté Moddópracót zaibói? Kiyá juddó cúru ór bibinno mikká zaibói. To añárar Bangladecóttu areggúa boro cóngkot mukabela gorá foribó Rohingyare loi. Ehón ói Bangladecóttu notun cíddanto lowa foribó, Rohingya ólore kibábe rait hók loi tará zaibói. Yáttu baré notun cíddanto ar ki, Rohingya hoiccá fuain ónore training deón eri. Ehón sóza síza hísab óilde Rohingya hoiccá zedún fuain asé únore training deón, ítarar neta zibá ziyólot foijjé, Abu Ammar Zununi totá Ataullar foasá, Ataullah sohokare zará ziyólot foijjé, ítarare Bangladec sorkare notun bábe kibábe tarare zamin diya za alocona tani, tarare zamin di, tarar loi ekkán cuktiboddó gorí, zedún Rohingyar hoiccá fuain asé beggúnore házor lagai, ei Mog bagi cótan zibá bidrohí, bidrohí to sorkar no, bibinno decóttu ai bidrohí gorí musolman duraiyé de, kintu Myanmaror sorkar no. Ei bidrohí Mog bagi únore zudi zurse mariyóre Rohingya fuainde dourai faijjé en hoilé, zaga yián abar nuwa bábe ítara Rohingya ókkol uddár gorí faribó. Etókkonor mazé Borma sorkareo Rohingyar fuasáre bukot loibó. Kiyá Bormaye zaga yián áraiyé dé. Rohingyar fuainde zai zodi yián uddar goijjé yián hoile zar zagate, tóile Borma sorkare bukot loiyóre itarar right hók firai di, itarar Arkanor maze bosobas goribar suzuk dibo. Ehón ei upojukto somoi, itarar fuasa ze Bangladecor zelot asé, beggín dur gori zabin di bair gori di, itarar Ataullah sóho zeún neta teta asé, beggúnore di ekota gori ekkán hagos gori zogói, tuáñrar dec tuáñra logói. Eçé to añára honó zaito faittám no, añára to honó Mog bagi ókkol loi zuddó gori faittám no. Kiyá añára dece no farir de, añárar loi to tarar loi maramari nai, añára to sádin sárbobhoum rastro, añára to tarar loi zuddó gori no faijjum. Tarar loi zuddó gori faribo to Rohingya fuain sáin de kiyá, itarar maare maijje, boinore maijje, maare maijje, bafore maijje, itarar zaga hári loiye, itarattú proticód loibar odikar asé. Tóile cúdu Rohingyar fuainde proticód loile itarare nanan dhoilla zongi thek lagaibo. Ar Myanmaror maze bidrohi nai de honnán asé? Myanmaror maze zedún prodec asé, protiti prodecor maze ostrodhari bidrohi ókkol asé. Cúdu musolmanottú bidrohi óile itara ene ar zongi thek lagaibo, ar gún beggún susto bhabe nare nare beraibo ene. En to ói no fare. Tóile Rohingya ókkolore ehón ei somoi aiccé. Noile Moiddopraccor zuddó zoto beci baribo, Bangladecot azab gozob toto beci baribo. Eto boro songkot mukabela gora foribo. Bicoy yián sóto no, yián antorjatik bicoy. Tóile Rohingya ókkolore ehón ei cuktiboddó bhabe durai diya foribo. Myanmar sorkar loi druto somoye boi Rohingyar fuaindore házor lagai, itarar rastro itara uddar gori fare fán, ehón ei bebosta gori dibar somoi. Ji, ji, murubbi ókkol, báiyain ókkol, onora fúni faijjó, hás gorí beca beci cúkuriya de añárar Mahbub Alom Minar báiyor beci cúndor hotá hoiyé. Iín muthé Ruáingar hoiyé de no, Bangladecór hókumotor hoiyé de. Beci behétor hotá, alhamdulillah. Allah hefazot gorouk, Mahbub Alom Minarolla hámic kom dua gorí, añárar Ruáinga zatilla sóiyi gorí abas tulí de yiánor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear audience, onora beggún keén asón? Onora sob somoi hoón de, añára hoó de nizor koumolla uthí de, nizor koumore cánti dibálla uthí de, nizor koumore azadi dibálla buli uthí de. Zodi se onora nizor koumore azadi oddo cánti dibálla uthón de óile, onora kibábe nizor koumore zulum gorit faro? Onore kiyólla nizor báiye dhoraibo? Onore kiyólla pablike dhoraibo? Onora cánti dite uthón hoó de no ni? Onora nizor koumore, nizor báiyore cánti ar hefazot, safety, security dibálla buli uthón hoó de no ni? Onore kiyólla añáttu dhora foitto? Onore kiyólla añár uggwá báiyottu dhora foitto? Onora hondilla nizor koumore cánti dibálla uthó de? Onora hondilla nizor koumore azadi dibálla uthó de? Onorar din óiye buli, ar añárar báiyaindor rait óiye buli, onora ebábe zulum gorí no faro. Nizor koumore oboddacá fán, nizor koume boddac gorí no fare fán, tui hondilla zulum goródde? Tui zulum goittó uiththó de, náki nizor koumore cánti dito uiththó de? Añára sobor gorí zaiyum, zotodin foijjonto Allah taalaye añárar duniyar maze raikké. Kiyólla buli hoile, "Innallaha ma'as sabirin." Allah taala sobor gorí ókkolor fúañti. Onora añárare tokolif diyóre, nizore nize mujahed buli dabi goríban, nizore nize nizor Rohingyar, nizor koumolla ham goijjí buli hoiyóre dabi goríban. Añára hoctho óinore boddac gorí zaiyum, sobor goríyum. Kiyólla buli hoile, hocthor fisé Allah taalaye cánti raikké buli hoiyé. "Inna ma'al usri yusra." Hár hocthor fisé hámaka cánti asé. Onora añárare zeto hoctho mone hoó de on, añára inore sobor gorí zaiyum. Allah taalaye beggúnore cúzuk de, kintu honikare sári no de. Onora onniyai goríyore, onora nizor koumore zulum goríyore, Allah taalattún kamiyabir acá rakón de, yián honóttu no óibo, yián impossible. Honóttu ói no fare. Nizor koumore zulum goríyore, ar uggwá mozlum báiyore tui hondilla zulum goródde? Bormattú zulum háite háite aziya Bangladec foijjonto Bormar zalem militarittún zulum háiyore aziya añárar báiyain kempor maze aiccé, eçé onora hondilla zulum gorónde? Onorattún ekkíni gorí dilot maze hoctho óile no lage né? Keéngorí nizor bái uggwáre aññí zulum gorí faridde? Keéngorí añár uggwá báiyore aññí zulum zorai dit faridde? Ekdin na, hámaka Allah taalaye añárar báiyaindóre añárare cúzuk dibo. Every dog has his day. Incállah, añárar laiyó din aibó. Aziya onorar din óiye deri, añárar rait óiye deri. Añárare engorí zulum gorá foré né onorattún? Añárar duc ki asé de? Añára engorí onorar ki hóti goijjí de? Añárare onorattún engorí zulum gorá foré de. Incállah, añára sobor goríyum. Allah taalaye añárar sáte hámaka kamiyabi rakíbo buliyóre. Yián Allattú añí ummid ar acá rakír. Hámaka Allataalaye añáráre kamiyabi dibou. Allataalaye iín súmma na nohoó, sobor gorí zaiyum. Onoráttun zoto mone hoó toto zulum gorón. Onorállai ehón cúzuk óiye deri, cúzuk iín cób cómoi Allataalaye noraké. Allataalaye tuáñre cúzuk diyóre forikká gorí saádde. Tui zodi cúzukoré durbebohár goijjó de óile, háraf zagar mazé estemal goijjó de óile, Allataalaye tuáñttun cúzuk iín tulí loi zaibói. Ar uggúa manúic hoctho de, yiánoré dekí zodi tuáñttú kúci lagedde óile, Rosúle hoiyé, é hoctho iín tuáñr hañsé faldhai dibou. É hoctho iín tuáñr hañsé fargorai dibou Allataalaye. Héngorí nuáñci ar zonor hoctho dekíyoré. Oboiccói, ze Allah tuáñre modot gorít fare, ze Allah tuáñre cúzuk dit fare, Allah íba añáre yó cúzuk dit fare, añár báiyoré yó cúzuk dit fare. Tuáñra zulúm goríyoré duniyaittú zai faribá. Cáñza aháiya yián honótte noóibo. Allataalaye tuáñre yó cáñza hábaibou. Honó ek surotor mazé, honó ek dige zai, Allataalaye ze honó surote é cáñzar mustahek tuáñre banai zaibou zaibou. Acá gorír añí har hotá hoóir ar kiyóre indicate gorír, beggúne buzíya buzí loibou. Wassalamu alaikum warahmatullah.